flaug hrafninn, 11. kafli. Svefni er málið. Nú ágætu lesendur, ég vil biðjast afsökunar á því að hlustendur fyrirgefið. Afsakið hversu langt er síðan síðasti lastur kom. Það er bara verið svo brjálað að gera. En nú er nýr á leiðinni og verður vantarlega komin á internetið á morgun. Svo vil ég óska sjálfum mér til hamingju með afmælið um daginn og þakka sem er leiðisóttinu sem að óskuði mér til hamingju með afmælið á Facebook og víðar. Hér er okkar allra skál. En nema hvað, ætla þetta kafli, svefni er málið. Svefniðamálið hafði komið upp á borð hjá fréttastofunni meðan ég var fyrir norðan. Flestir vita hvað svefniðamálið snýst, en meinta kynferðislega misnotkun hjóna á börnum sem höfðu verið hjá þeim í sumardvöl í Sveppey á Breiðafirði. Þetta mál var afskaplega viðkvæmt og var enn fyrir sakadómi í Hafnarfirði þegar þetta var skrifað, en hugsanlega verður þó búið að dæma í því er bókin kemur út. Foreldrar nokkurra barna sem þarna áttu hlut að máli höfðu komið að fréttastofunni á laugardagskvöldi og verið í miklu uppnámi. Þeir kváðust vera að fara á fund rannsóknarlögreglu ríkisins til þess að krefjast þess að hún gæfi samskonar upplýsingar til fjölmiðla og þeir töldu sig hafa fengið hjá embættinu meðferð umrætt fólks á börnunum þeirra. Helgi H. hafði sendt Arnþrúði Karlsdóttir með fólkinu í þessa ferð og hún hafði fengið viðtal um mæður í hópnum fyrir framan aðalstöðvar rannsóknarlögreglunar og leitað eftir áleiti RR-lar sem vildi ekki láta eftir sér hafa. Málalega síðan óreitt á fréttastofunni á sunnudeginum. Á mánudagsfundinum á fréttastofunni var málið tekið fyrir og Arnþrúður gaf skýrslu hvað hafði gerst þarna og greindi frá því að fólkið ætlaði að fara til bæjarfógetans í Hafnarfirði eftir hádegi þennan dag til þess að krefjast þess að maðurinn sem átti í hluta málinu og var fyrirverandi starfsmaður sjónvarpsins yrði látinn sæta gæsluvarðhaldi þar til dómur félli. Á fundinum urðu töluverðar umræður málið og ég man eftir því að Sigrún Stefánsdóttir varaði mjög sterklega við því að við kemum á neinn hátt nálægt því. Hún sagði að þetta væri hið versta mál og ógeðfellt í mesta lagi. Ég hugsaði mér nokkuð en sagði síðan Arnþrúður hefði verið rannsóknarlögreglumaður árabil og gjörðþekkti því mál sem þessi og meðferð þeirra og ég treysti henni til að fylgja því eftir og skoða það. Það voru mörg önnur stór mál þennan dag og mikið að gera og ég hafði því ekki tíma til að ígrunda þetta frekar. Seinna um daginn kallaði Arnþrúður á mig til að sýna mér það sem... Já, hér er nóa myndum sem að eru vantarlegar í síðara lestri. Því sem hún var búin að vinna úr við talunum sem hafði tekið á laugardagskvöldinu en átti þá eftir að fara til fógeta með fólkinu. Ég tók eftir því að það var hart að orði kveðið í viðtalinu. Foreldrunum var mikið niður fyrir eins og gefur á skilja og inn í huga minn veltist líka hugsun foreldris ekki síður en fréttastjórans. Hugsunin hvernig manni væri innan brjóst sem hans eigin börn hefði orðið fyrir þessu. Ég sagði Arnþrúði farðu varlega og hélt síðan áfram við önnur störf dagsins. Arnþrúður ráðgæðist við mig hvernig best yrði hægt að fylgjast með málinu og hvað ætti að gerast. Ákveðið var að kanna hvort við gætum fengið einhver ummæli frá bæjarfógetunum í Hafnarfirði og enn ítrekkaði við hana að fara varlega er hún var að vinna fréttina. Arnþrúður var með tvær aðrar stóra fréttir þennan dag og eftir á hyggja er ljóst að það var allt mikið álag á hana. Og ég flaut sofandi að feigðarósi því að því leiti til að þegar hún var búin að fullvinna fréttina þá hafði ég ekki tíma til þess að líti vera hana en spurði Arnþrúði hvort fréttin var ekki lægi og hún svaraði til að hún teldi það. Ég sagði enn og aftur í treystinni. Þetta er ég ekki að segja til þess að koma ábyrði yfir á Arnþrúði þar sem hún hafði komið til mín og beðið mig að líta á fréttina. Ef tími hefði verið meiri og álæði minna hefði Arnþrúður vafalaust sagt að fréttin var ekki í lofti þegar ég væri búin að sjá hana. Ég las sjálfur innganginn að fréttinni í fréttatímanum en síðan rúllaði frétt Arnþrúðar í gegn. Það fórum með hrollur þegar ég sá fréttina sem stóði næstum 5 mínútur en henni voru 2-3 atriði sem voru mjög alvarleg og hefðu alls ekki átt að vera þar. Edda Andrésdóttir sem las mér fréttina þetta kvöld sagði ég hefði skipt litum þegar fréttin var að renna í gegn og elstum 20 ár. Ég gerði mér grein fyrir því að þetta hefði verið hörð frétt og tæft telt en kannski var það föður tilfinningin í mér og samúð með fólkinu sem gerði það að verkum að ég gerði mér ekki grein fyrir því að þarna hefði okkur orðið á jafn alvarleg mistök og síðar kom á daginn. Eftir fréttatíma hringdi ein kona kvart yfir því að við skildum vera með fréttir af svona málum í fréttatímanum en ég spurði hvernig henni hefði verið innan brjósts sem móður ef hennar eigin börn hefði lent í slíkum. Daginn eftir hindi Markus Örn í mig og spurði mig þessa frétt. Ég sagði sem var að ég hefði ekki fengið mikil viðbrögð við henni. Ég sagði jafnframt að því miður hefði ég ekki séð alla fréttina áður en hún fór í loftið og ég taldi að henni hefði verið atriði sem nauðsynlegt hefði verið að fella út. Rendum við ekki meira á málið. En fréttin var síðan að blaðamáli og í framhaldi af því töluvert hana rætt.
Úr blaðamannafréttum mátti lesa ég teldi Arnþrúði bera alla ábyrgðarfréttinni og í kjálfærið kom síðan hótunum meiðir þetta mál frá Má Pétursinni, bæjarfógeta í Hafnarfirði, en hann hafði verið staddur austur á landi er þetta gerðist og hafði fulltrú hans Guðmundur Jóhannsson tekið málinu. Við afgreiddum málið þannig að þarna hefði verið innanhús mistök að ræða og að gerður eru ráðstafanir til þess að slíkt endurtæki sig ekki. 20. ágúst, fimmtudaginn eftir að fréttin var send út, fékk ég bréf frá Markúsi og tel rétt að birta það í heild sinni. Nú eftir fyrir löstur á bréfi Markúsar. Yngvi Hrafn Jónsson, fréttastjóri. Enn á ný, það var fréttastofu sjónvarsins orðið á alvarleg mistök við fréttamat og í fréttaflutningi og á ég þá við viðtal við aðila að hinu svonefnda svefnýjarmáli í fréttum sjónvarsins 17. ágúst síðastliðin. Í samtali okkar í fyrradag lýsti ég undrun minni og vanþóknun á því hvernig fréttastofan tók á þeim málum og hlíti á skýringar þínar og einnig viðurkenningu á því að stórfelld mistök hefði átt sér stað. Fyrir það bil ári áttu við saman fund ásamt Páli Magnússyni þáverandi varafréttastjóra þar sem rætt var gagnrýni á fréttastofuna vegna fréttaflutnings af hafskipsmálinu og inn í þá umræðu blönduðu síðan fréttir sjónvarpsins af Arnarflugi og skattamálum þýsk-íslenska verslunarfélagsins sem í opinberri umræðu höfðu þótt ámælisverðar. Siðareglunefnd blaðamannafélagsins ályktaði Arnarflugsmálið fréttastofunni í óhag. Eftir að hyggja hafa starfsmenn fréttastofunar viðurkennt fyrir mér að mistök hafa orðið í meðferð hafskips málsins og enn síðar í umfjöllunum mál Alberts Guðmundssonar í viðtalsætti sem þú stýrðir ásamt Halli Hallssyni. Fréttastofa sjónvarsins má ekki við fleiri mistökum. Það verður ekki milli mála að sú neikvæða umræða sem blossaði yfir upp hvað eftir annað undanförnum misserum í tilefni af slysalegri eða óvandaðri fréttameðferð er farin að rýra það álit og traust sem fréttastofan á njóta hjá alþjóð. Eins og þú veist manna best hef ég lagt alla áherslu á að deildir ríkisútvarpsins og ekki síst fréttastofur starfi tiltölulega sjálfstætt og viðkomandi deildarstjórar séu ábyrgir fyrir daglegum ákvörðunum og móti langtíma áætlanir í góðri samvinnu við aðra starfsmenn. Þetta hefur verið stefna mín og eindreginn vilji vegna þess að ég hef trú á valddreifingu og hef borið traust til nánustu starfsmanna meðal yfir manna. Ég vonaði mistök sem vissulega geta orðið í jafn umfangsmiklu og vandasömu starfi og unnið í nafniríkis útvarpsins, yrðu mönnum til alvarlegrar viðvörunar og að þau kæmu ekki fyrir aftur. Þannig lagði ég þunga áherslu á að hafskipsmálin gæfu fréttastofu sjómasins alvarlegt tilefni til að endurskoða starfshætti og að fréttastjóri og fréttamenn fara og gagnrýnan hátt yfir fyrir þeirra mála og mótuðu nýjar vinnureglur eftir því sem þurfa þetta. Ég hef áður lýst þeirri skoðun minni eða fréttareglur ríkisútvarpsins séu og góður grundvöldur svo langt sem þeirra ná en höfumáli skiptir að fréttastofunni sé tekið á málum af ábyrgð og festu og að dómgreind bregðist ekki þegar mest á reynir í afar erfiðu og erilsömu starfi. Við þar aðstæður hef ég treyst á forustu fréttastjórans og hann hafði vakandi auga með fréttaúrvinnslu í vandmeðförnum málum og fylgdi þeim eftir stig af stigi og verið jafnvel reiðubúinn að taka á sig ritstjórnarlega ábyrgð í því hvort frétt væri birt og þá hvernig. Þetta gerðist ekki í svefnýjarmálinu. Samkvæmt útvarpslögum ber útvarpsstjóra ábyrgð á dagskrá ríkis útvarpsins. Fréttir eru ekki undanskildar eins og fram kemur í umræðunni sem nú stendur yfir. Þegar slíkir þverbrestir koma fram í nafni fréttastofunnar eins og endurtekið hefur gerst á tiltölulega stuttum tíma undanfarið og ekki verður vart þeirrar viðleitni til yfirvegaðra og ábyrgra vinnubragða sem til er ætlast þráttur ítreku tilmæli og aðvaranir verður yfirstjórn stofnunarinnar að grípa til annarra ráða sem hún telur nauðsynleg og endurskoða stjórnun fréttastofu sjónvars án frekari fyrirvara. Þegar ég var búin að lesa bréfið setti mig hljóðan. Ég gat raunar ekki lesið annað út úr því en Markús væri að reka mig. Hafi ég á 23 ára ferli sem fréttamaður orði fyrir verulegu áfalli var það við lestur bréfsins. Ekki vegna þess að Markús ávítaði mig fyrir mistökin í svefnýjarmálunum, þau vissi ég vel sjálfur og harmaði. Heldur vegna þess að Markús vekaði nokkrum málum öðrum sem hann virtist ásaka mig fyrir, jafnvel þótt að hann vissi mæta vel að ég hefði hvergi komið nærri. Þegar handtökurnar í hafskipsmálinu áttu sér stað sem orpið birti myndir af sakborningum og leiðir eftirlaut var ég staddur í Flórída og ég var einnig í veikindafríi þegar skattamál þýsk-íslenska verslunarfélagsins komu. Sú frétt í sjónvarpinu var til komin vegna þess að Morgunblaðið hafði lögat yfir birt frétt þess efnis að stórt innflutningsfyrirtæki ætti í mikilli skattrannsókn. Við hefum vitað af þessu máli lengi og Páll Magnússon hafði það á sinni könnu og hann hafði sambandið mér nokkru sinnum út af því. Ég hafði sagt að fara ekki með það í loftið þannig að hafa óhrekjandi heimildir fyrir því að þetta væri frétt.
Eftir að fréttin birtist í morgunblaðinu kom skriður á það og bein skipunin í kerfið að það væri skýrt frá því hvaða fyrirtæki ætti þarna í hlutamáli til að hreinsa öll hin stóru innflutningsfyrirtækin sem lágu undir grun. Markus myndist einnig á Alberts þátt okkar Halls og við klykkti út með því að segja að fréttastofan mætti ekki við fleiri mistökum. Þetta var sem er ótrúlega ósangjant og næstu því ómerkilegu málflutningur. Ég reyndi strax að nauði útastjóra, náði ekki sambandi við hann fyrir en morgunin eftir en þá hringdi hann í mig og var þá statur og skrifstofu framkvæmdastjóra. Ég fór þegar niður til hans og spurði hvers kollin var á seiði, hvort hann væri að reka mig. Það kom á Markus en síðan sagði hann að svo væri ekki. Hann væri hinn fyrir að segja að kæmi mistök fyrir aftur, þá stæði það sem skrifa væri í bréfinu að endur skoðun stjórnunar fréttastofu gæti orðið án frekari fyrirvara. Ég sagði við hann að mér þættu þetta afar kostir. Við erum að setja mig í snör og það verið eins gott að gera sér grein fyrir því að strax að auðvitað getur einhvern tímann orðið mistök í starfsemi fréttastofunar. Vonandi enginn af þeirri stærðagráðu sem fréttni er máli var, en ef ég ætti að hanga í snöru við stjórn fréttastofunar væri hætt við að ekki yrði mikill kraftur í málinu. Þetta bara svona, þetta mín ákvörðun, svaraði Markus og bættiði við að hann vonaði að slíkt endurtæki sig ekki. Hann fór síðan beint útvarpsráðsfund og tilkynnti þeim sem gjarnan vildu standa yfir hræjun að mér hvað hann hefði gert frá bréfinu sem hann skrifaði mér og að fréttastjórinn væri nú á síðasta séns. Fylltust á sumir útvarpsráðsmenn mikilli gleði og var ekki fjallað máli frekar. Sumir munu þá að hrósað útvarpsstjóra fyrir hversu fast og ákveðið hann tók á í málunum. Ég var nánast lamaður í margar vikur út af þessu máli. Auk þess eru samskiptaöruleikarnir við Helga H. Jónsson til þess að auka mér ama en það kom æ betur upp á yfirborðið hver afstaða hans var til mín. Það hlakkaði í honum vegna svefnið á málsins og eitt starfsmannanna gekk svo langt að segja að hann teldi sig hafa heimildi fyrir því að Helgi Á hefði skilið þetta mál eftir á borðinu í þeirri von að ég gengi gildrun á þær í flatur. Ekki trúið því þó fyrir en ég fæ frekari sannanir fyrir. En það ljósta takmörk eru fyrir öllu þótt einn maður ágirnist starf annars. Ég var í sárum eftir þetta og raunar fleira á fréttastofunni. Það kom kæra frá lögmanni aðilægi svefnæðamálinu til siðanefndar blaðamannafélags Íslands og ég var kallaður á fund nefndarinnar og lagði þar spilin á borðið og viðurkenndir hreinskilnislega að mér hefði orðið mistök á í starfi. Ég hefði flotið sofandi að feigðarósi og ekki verið við neinn annan að sakast nema mig. Ég reyndi ekki að bera hönd fyrir höfuð mér enda ekki ástæða til. Síðanefndin kvað síðan uppur úrskurðu 17. nóvember eða 3 mánuðum eftir að fréttin birtist. Þar var ég segur fundur alvarlegt brot á siðareglum. Úrskurðu nefndarinnar var á þessa leið. Síðanefnd Blaðamannafélags Íslands hefur borist bréf frá Sigurði G. Guðjónssyni HDL dagsett 27. ágúst 1987 þar sem óskað eftir úrskurði nefndarinnar vegna umfjöllunar sjónvarpsins svokallað svefneyjarmál í aðalfréttatíma þess mánudaginn 17. ágúst síðastliðinn. Skjólstæðingur lögmannsins Baldvin Björnsson auglýsingateiknari er aðili að málinu. Að kvöldi lögadags 15. ágúst komu nokkrir vandamenn barna sem tengdust svokulluðu svefneyjarmáli á hans fréttastofu sjónvarpsins. Kóðust þeir verið að fara á fund rannsóknarlögreglu ríkisins til þess að krefast þess að RLR gæfi samskonar upplýsingar til fjölmiðla og þeir teldu sig hafa fengið hjá embættinu. Arthur Karlsdóttir fór með fólkinu þess að för að beiðinni var að fréttastjóra. Áttu hún viðtalið fólkið en rannsóknarlögreglan lét ekki þá eftir sér. Daginn eftir var ákveðið að láta máli liggja. Á mánudag var það til umræðu og fundi fréttamanna. Yngvi Hrafn Jónsson, fréttastjóri, fól Arnþrúði þá að halda áfram með málið. Vandamenn barnanna fóru eftir hádegi á mánudag til fundar við bæjarfógetinn í Hafnarfirði í því skyni að krefjast þess að Baldvin yrði látinn setja gæslu og verða haldið þar til dómur félli. Arnþrúður fór með fólkinu til Hafnarfjarðar ásamt myndatökumönnum og átti þar við það annað viðtal. Í viðtölunum sem sendur út að kvöldi mánudags fullir að viðmælendur fréttamannsins að játningar og sökuleiki fyrir en málið var þá enn í rannsókn. Samkvæmt 4. grein siðareglna ber blaðamönnum að virða þá megin reglu laga að hver maður sé talinn saklaus þar til sagt hans hefur verið sönnuð. Ljóslega hefur þessi regla verið brotin alvarlega. Í 3. grein siðareglna blaðamenni gert skylt að forðast allt sem valdið getur saklausu fólki eða fólki sá um sárt að bunda óþarfa sársöku eða vanvirðu. Í fréttinu var þessi grein einnig brotin. Arthur Karlsdóttir er ekki félagi blaðamannafélaginu. Síðan yndi því ekki bæra úrskurði máli hennar. Fréttastjóri sjónvarps, Yngvi Hrafn Jónsson ber ábyrgð á fréttinni enda átti hann kost á að kynna sér efni hennar og málsmeðferð og hann sá hluta hennar meðan hún var í vinnslu. Úrskurður síðan endar sá að Yngvi Hrafn Jónsson fréttastjóri hefði orðið segur alvarlegt brot í umfjöllu sjónvarpsins svefneyjarmál svonefnd mánudagskvöldi 17. ágúst 1987.
Lögmaður Baldvin Sigurður G. Guðjónsson kom á fund nefndarinnar. Ennfremur Ingvar Hrafn Jónsson fréttastjóri, Helgi H. Jónsson aðstoðar fréttastjóri og Guðbergur Davíðsson fyrir starfsmaður sjónvarpsins. Arnþrúður Kvalsdóttir dvelst erlendis. Hún sendi nefndinni skriflega greinargerð og ræddar við hana í síma. Síðan nefnd skoðaði sjónvarpsfréttina sanneiginlega. Nefndin fjallaði málið á fundi sínum 29. sept, 6., 13., 20. og 27. ótt og 3., 10. og 17. november 1987. Tafir urðu á máli verið tekið til afstöðu, afgreiðslu vegna sumar leifa nefndarmanna. Undir þennan úrskur reytuðu Bjarni Sigurðsson, Elías S. Jónsson, Friðrik Páll Jónsson, Ólafur G. Eyjólfsson og Þorsteinn Gylfason. Dómurinn komir ekki óvart. Ég átti meira að segja vona því að ég er því talin sekur mjög alvarlegt brot sem er þyngsti dómur sem síðan yfir kveður upp. Ég ákvaði að lesa fréttina úrskur nefndarinnar sjálfur í sjónvarpinu kvöldið og taldi það manndómsmerki. Þar með var ég ekki að skjóta mér bak við aðra. Þá kom Ingimar Ingimarsson allt í einu askvaðandi upp á fréttastöðu og bannaði mér að lesa fréttina kvöldið. Það var ekkert á milli mála að hann hefði umboð Markusar Arnald til að segja mér þetta og Markus hefði ekki manndóm í sér til að tilkynna mér þetta sjálfur. Ég sagði við Ingimar að hann gæti ekki bannað mér að lesa fréttir, ég var í fréttastjóra og réði því sjálfur. Hann fór við svo búinn að koma aftur eftir örfáru mínútu með bréf undirritað af sér sjálfum og sagði hann afhenti mér bréfið með vitneskju útvarpsstjóra. Bréfið var einlína fyrir að bannað að lesa fréttirnar. Það munaði litlu að ég lagði hendur og mannir og hendurum út af fréttastofunni. Ég sá eins og það að yfirmaður okkar bekkja hefði gefið þessa skipun og ef ég þverskallaðist við, var eins víst að ég erði ekki á staðnum. Ég var að beða mig og sagði við Ingimar eitthvað á þó leið að ég læsi ekki fréttirnar en á móti erði hann að rífa bréfið og afrit þess og málið erði aldrei látið koma upp á yfirborðið. Hann féllst á það. Ég reif bréfið og Ómar Ragnarsson skrifaði fréttina og las hana. Mér var hins vegar þungt í skapi þegar ég hélt þeim arfa brjálaður er kannski réttara sagt. Það sem ég grandist einna mest var að útastjóri skildi ekki hafa kjark í sér til að tala við mig sjálfur og gefa mér fyrirmælinni fyrst að hann taldi að eitt ekki að lesa fréttina. Ég sat því heima og hlustaði þar á áfellisdóminn yfir mér. Enda dag í dag tel ég að það hefði verið rétt að ég hefði sjálfur lesið þann dóm fyrir alþjóð. Þetta gerist mitt í þeim stóru átökum sem við urðu til hægt og sígandi að ég hvarf frá störfum hjá ríkissjónvarpinu. Ég stóð í blóðugri baráttu. Ekki aðeins við Helga H. Jónsson var að hreytta stjóra, heldur einnig við nefnd undir formennsku Ingimars Ingimarssonar ef nefndin hafði verið skipuð til þess að gera úttekt á starfsemi og fjármálum fréttastofunar. Ég fann að spjót beindur staði mér úr mörgum áttum og ég held að þeir sem næstir mér stóðu hafi fundið að staða mín var mjög erfið. Nú, það með líkur 11. kafla, 12. lestri, þakka ég kærlega fyrir áheyrnina. Já, maður svona smá stund að koma sér inn í þetta aftur búast þá má við nýjum lestri á internetið strax á morgun en til gamans þá vil ég sína hérna skemmtilegan vestfjarðaból, hér vestfjarða kálkin sem að fóreldra mínir og sískinni sendu mér hérna við, já, ég á heimugstaðar hérna held ég, já, það ekki Jesus, já takk fyrir mig og gleðilega hátí